Alhamdulillah, cúkuriya. Onoráre ekká aijja beca beci kúcir hóbor deháiyum. No? Duniyair mazé Rohingya zati baf báiyain zedún asó, alhamdulillah, cúkuriya. Añárar bou cómojé Ataullah sábor ekká kúcir hóbor onoráre deháiyum. Cúndor gorí saiba. Tóile báiyain, kiyólla héen goitté gile dekíyore beca beci kúci laiggé báiyain. Añáttu zein. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua, hás gorí onorár muúntu ekká beca beci emergency kissú hotá loi aiccí, alhamdulillah, cúkuriya. Onoráre ekká aijja beca beci kúcir hóbor deháiyum. No? Duniyair mazé Rohingya zati baf báiyain zedún asó, alhamdulillah, cúkuriya. Añárar bou cómojé Ataullah sábor ekká kúcir hóbor onoráre deháiyum. Cúndor gorí saiba. Tóile báiyain, kiyólla héen goitté gile dekíyore beca beci kúci laiggé báiyain. Añáttu zein kúci laiggé, onoráttu héin kúci lagibo. Añárar Rohingya zatir bútore cótkara 95% maincé añárar bou cómojé Ataullah sábore muhábbot goré de yían aijja beca beci sábut ói giyé goi. Tóile yiántu Bangladecór Dhaka Tribunottu kissú olfo gorí leká diyóre Rohingya zatire sual goijjé de dehá zar. Te yiánor babote Rohingya zatiye ki muhábbot deháiye de iín añí onoráre kissú hotá hoiyum buli acá gorír. Tóile báiyain, añí hotá lamba no goríyum aijja. Toi bari goríyore añí 200 anik, 2 minit anik hotá hoiyum, hás goríyore añí de asé cúru goijjum, onoráre kúcir hóbor onoráre deháiyum. Onorá cúndor goríyore fúni faribá, beca beci cúkuriya. Só onorá sai faribá incállah. Tóile yiántu 45 right ottu kissú hotá hoiyé. Leká tuli diyé. Yiánor babote añí bari goríyore onoráre kissú olfo goríyore hotá hoiyum buliyore acá gorír no. Alhamdulillah, cúkuriya. 45 right e añáráre honó hók di no fare. Ek foila lombor. Tará hotá ziín hoiyé híinor mazé ki asé hoó fare né? Añárar decór mazé murubbi ókkole hodún hotá hoó de, bátor musai dibo, loçiyó, loçiyó deháibo, bátor musai dibo, hoó de. Iye óilde 45 right e ziín lekíyore duniyar muúntu tuli dóijje, yían óilde mamala héndilla. Tuáñra híin híkkar fisali no dóijjo, tuáñrar ham tuáñra goró. Dhoilla bodhoilla tará sual ókkol goríbo, tará hotá ókkol hoibó. Alhamdulillah, cúkuriya, tuáñra híinor mazé honó ekkán matá de onnán añárálla zorur no. Toi hétolla Rohingya zati baf báiyain hítara ziín hotá tuli dóijje, ziín hotá hoór duniyar muúntu leká fottor diyóre hotá buzáibolla sar, iíne honó añáráre hók di no fare. Hók dite nizottú nizor zanor de mal diyóre nizottú hók luwa foré de. Tuáñráre loiyóre zedún maincé hotá hoór, zedún maincé tuáñráre, tuáñrálla bálai dehár, bálai gorér, burai dehár, iín óilde beggún thiañr kéla báiyain. Ziín niki thiañ dekíle ze honó uggúa maincé thiañ zodi fadde, thiañ deké de óile hotá yíanor mazé abas de de. Lafe cíca boiyé de, lafe fúla uddá no bocé. Te hétolla Rohingya zati baf báiyain tuáñra 45 right ottu hotá iín hoódde iínor mazé ítara din diyan giya loiyóre boi táikke de. Edda gottú bátor musa dahár, edda gottú loçi dahár. Buzí faijjó né? Tóile híin tuáñrattú beca beci buzónnan zorurot Rohingya zati baf báiyain. Alhamdulillah, cúkuriya, onorá, añí hotá lamba no gorí, añí cúru gorí félai, hotá aijja beci no hoiyum, onoráre yián icára di di. 45 right e endilla endilla hoór híin loiyóre añárálla honó ekkán baza nai, añáráre híin kessú gorí di no faribó. Hotá kessú hába di faribó, endilla ari. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra gorónle, tuáñra zodi laille saille, tuáñra kessú faiba de, noóile tuáñra faibar nai. Tuáñrar hók zodi tuáñra loibolla soódde dekíle, tuáñrattú zan, mal, rot, demak, beggún di, tuáñrar gún tuáñrattú gorá foribó de. Yakkán no. Onoráre kúcir hóbor hoiyum hoiyé de, kúcir hóbor onorá fúniso, fúnile onorá buzí faribá. Te añí onoráre kúcir hóbor dahái. Cúru gorí, onorá soó. No? Hás gorí yián añí onoráre daháibolla buli hoi screen recording gorír. Beci beci cúkuriya Rohingya zati baf báiyaindor. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taala onoráre zendilla gorí support gorór, beca beci cúkuriya. Hás gorí ero báiyain, eddurór mazé 823 zon maincé comment goijjé, onorá ekkán gorí soó báiyain. Alhamdulillah, alhamdulillah, macállah, macállah. Añárar bou cómojé Ataullah sáfor, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Onorá soó báiyain. Bangladecór báiyain de ki leké soó, onorá entú sai faribá. Buijjó niya? Iín Banglar mazé aññí Ingilic gorí diyí, onorá soó. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah taala báiyaindóre beca beci cúkuriya. Ekkána gorí bana onoráre saibólla. Guñça eçé thainto gilé guñça adá gónta laibó iín fúraite. Buijjó né? Soó báiyain, añárar Bocómozi Ataullah sáfor lamattú Dháha Tribunor mazé ziyán niki súal goijjé, toi añárar Ruáingga zati baf báiyain de ki hoitó saádde, onorá soó báiyain. Alhamdulillah, alhamdulillah, macállah, macállah. Beca beci cúkuriya báiyain. Alhamdulillah, cúkuriya. Soó eçé beci maincór bútore duwá manúic né, duizon né, tinzon né, ítara córom uddá no lage bálla. Alhamdulillah. Hénken háiya córom hodin nái, eçé ottú komen maincé ki gorédde híyan saiyóre tottú lekón accíl no né. Hénken córom nái tuáñrattú, háiya córom Allaye tuáñrare hoçé félai diyé. Soó sai, soó sai báiyain, baf báiyain, maa boinain. Ekkána gorí soó sai, abostágan soó. Ze honókkan komentor mazé ki lekí de soó onorá. Onorá beggúne alhamdulillah becar hom forók gorí faré de bútore. Soó báiyain. Alhamdulillah, alhamdulillah, fúrai no faridde, fúrai no faridde. Tuáñrare beca beci cúkuriya Ruáingga zati baf báiyain, zedún báiyain de komen goijjó, alhamdulillah, fet turani dahór. Tuáñrare añár torfóttu beca beci cúkuriya, soó tuáñra. Buijjó né? Soó, soó. Onorá soó. Alhamdulillah. Tuáñrar iín dekíle de báiyain dilottú beci kúci lage. Ei eggúa, ó Allah, duniyar mazé córom uddá nái bolla, guñça házar háñsa háñsi ki, komentor mazé duizon né niki tinzon. Buijjó né? Duizon noóile tinzon. Soó sai báiyain. Soó sai ekkána. Dehón né, Bangladecór báiyain de ki leká dehón né. Soó tuáñra. Córom lagon sa tuáñrar dóilla maincóttu. Duizon tinzone lekór de, ziíne lekór, córom tuáñrattú bicí háiya forda uor komon saiyóre tuáñrattú lekón accíl. Aññí nam noloi tuáñrar. Buijjó né? Dehón né? Buzí faijjó né? Ruáingga zatiye Abu Ammar sábore, añárar komandar sábore muhábbot goré né niki hínsa goré? Ekkána gorí Dháha Tribunottu leká diyóre baade soó tuáñra báiyain. Ó Allah, cúkur, cúkur, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya báiyain. Buijjó né? Beca beci cúkuriya, beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, cúkuriya. Dehón né? Aññí Bangalare tuáñrare Ingilic gorí deháir, ki lekí de soó, ki lekí de soó, báiyain de ki lekí de soó. Dehón né? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ó bazi, duniyar mazé iín dekíyore walla biccác goijjó, mottú dilor mazé beca beci kúci laiggé báiyain, tuáñra Ruáingga zati zedún báiyain de komen goijjó. Alhamdulillah. Tuáñrare kessú kessú báiyaindóre icára dilam de asé, báiyain de zeddúr fare eddúr. Alhamdulillah. Tuáñrar hotár dam diyó de, yíanor mazé beci beci cúkuriya. Alhamdulillah, kessú kessú báiyaindóre aññí leká foóñsai dilam, hítara beca beci báiyain de eçé kofi gorí gorí lagai de dehá zar. Alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya, cúkuriya. Bangladecór báiyain de ki leká dehón né? Soó, tuáñra de Ingilic buzí no faribá. Soó. Dehón né? Soó. Macállah, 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 alhamdulillah. Zedún báiyain de eçé komen goijjó, Allaye tuáñrare rahám gorók, cúkuriya. Añárar Bocómozi Ataullah sábolla tuáñra ze báiyain de muhábbot gorór, beci beci cúkuriya gorír. Asé dui ekzon sámar mazé naijol diyé fán. Buijjó né? Aññí tuáñrare daháiyum. Manúic íbar aidi tuáñrare aññí mencén gorí diyum. Eçé de, eçé daháibolla zaga nái. Héçe duizon né niki ekzon? Duizon né ekzon? Buijjó né? Alhamdulillah, alhamdulillah, macállah. Beca beci cúkuriya. Incállah, hámaka añárar iín de, iín saibó, fura Bangladece saibó, fura Bangladecor sorhare razaye ze honó giya iín dekén no né, Dháha Tribunot guñça 2 miliyonor uore giya asé. follower asé, ín beggún dekán dóne, onora só. Só báiye. Alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya. Allah biccác goijjó ín dekíle, alhamdulillah. Ó Allah, tuáñrar ín dekíle, dekíle de báiyain ebbe foran, ebbe thánda ói zagói, Allah biccác goijjó. Dilor sáte dua báiyain tuáñrare. Só ekkana. Ar fúraina marar modde, fúraina marar modde báiyain, fúraina marar. Eçé guñça házar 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 háñsa asé komentor mazé, bana duizon, duizon. Aññí sai íte hoddúrot, ho lomborot siriyalot tuijjé sai. Aññí tuáñrare daháiyum. Buijjó né? Aññí tuáñrare daháiyum. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Onorare aññí, eçé añárar ID tuáñra no siníba kiyólla, añárar asól ID loi eçé komen gorí no fare ze honó zagar mazé. Báiyain, étolla ID añárar gún tuáñra no dekíba, onora só. Wallah, biccác, fúrai no faridde biccác goijjó. Allar kosóm, fúrai no faridde. Alhamdulillah, alhamdulillah. Báiyaindór becá beci cúkuriya, báiyain, becá beci cúkuriya. Ze honó uggúa maincé hédun komen zodi banai zonolla foijjé en hoilé, hámaká tará uggúa ammó ekkem ekkem ói zaiboi. Zibá Dhaha Treven, zibá niki channel solar, ítara uddúa ammá ói zaiboi diya. No, só tuáñrar ekkán hórak komen asé né só tuáñra? Ekkán hórak komen asé né, tuáñrar lamattú híte hoddúror mazé sai, niki tani féler hoini faro. Hálot sairé tani féler hon lad diya. Kiyá coron, nizottú uggúa coron laa foribó to. Nizottú uggúa dehón né, Bangladecór báiyainde ki lekér? Ó Allah, keén goittám báiyain? Alhamdulillah, alhamdulillah. Só báiyain, fúrai no faridde, fúrai no faridde, biccác goijjó, fúrai no faridde. Buijjó né? Fúrai no faridde. Aijjó ezzon loi honna bái, hórak komen goródde, aijjó ezzon lamattú aññí dekkí, honnar mazé. Giyé íte hoódde eçé komenor mazé eri no zito bóle, tor eçé házar, házaror uore komenor mazé ki hoó, tui ezzon hoóir eçé harbal háñri bidire eçé. Eé? Ó bazi, tuáñrar ín no dekó sóke, sók háñt zuana niki? Ín no dekór? Báiyainde ki lekér ín no dekór? Ín dekór né? Guñça 10 minit ói zaibo ni, bazi fúrai no farar modde. 8 minit ói giyói. Engori thanar modde fúrai no farar modde. Só na bái, báiyain ekkána só, só. Alhamdulillah. Ekkána só. Neeli aiyér, neeli ar neelibo. Dekón na. Cúkur, cúkur, alhamdulillah. Alhamdulillah, cúkuriya, cúkuriya. Mastar Abu Sadek, cúkuriya bái, not criminal hoódde becá beci cúkuriya, alhamdulillah, alhamdulillah. Beci beci cúkuriya bái. Eçé aññí tuáñrare manúic íbar giya dahái, ID dahái. Aññí nam no loiyum de, tuáñra fori sai faribá. Tuáñrare aññí daháiyum. Manúic ID íbare follow goró tuáñra. Ezzonore dekkí aññí. Buijjó né? Só sai báiyain. Ar kessú hoó foribó lage né? Mukó hoó foribó né Rohingya zatittú? Eé? Asé mazé dui ekzon, dui ekzon asé. Corom no lage de. Eçé só ya. Dehón né ya. Ó bazi, enke duniyar mazé corom uddá no lager nai tottú. Haçi félaile, hodún haçi félaile, hálot sairé haçi félaile de. Kiyá maincé ottá óibo de, deké, dekíle ottá óibo de. Buijjó né? Cúkuriya, fúrai no farir báiyain, fúrai no farir. Buijjó né? Fúrai no farir de, walla biccác goijjó, fúrai no farir de. Engori thainto saidde no fúrar de. Beci thanile entú amottú process ot gorí dibo. Uggúa maincé só hoçé, honó uggúa maincé kessú leikké né só, beggún sokór faní edde, át tula, át tuli Allattú magedde, só báiyain tuáñra. Buijjó né? Alhamdulillah, cúkuriya báiyain, lamattú aró asé, eçé beci ói giyói goi, só tuáñra, guñça ar military zai, 10 minit ói giyói. 11 minit ói giyói. Soó sai báiyain. Kúci no lage onorattú iín dekíle? Ekkána gorí mehénnot gorí soó na báiyain tuáñra. Alamattú aró niyeliró. Dehón né, dehón né? Soó, tuáñra soó. Honóggua báiyain de eçé hóraf comment goijjó né soó. Beggúne hoódde not criminal, añárar leader, añárar bicí muhábbotor leader en hoddúa. Buijjó né? Añárar foran en hoddé fura Rohingya zatiye. Cúkuriya báiyain tuáñrare, dilot tuáñrar beggúnore leza bano. Alhamdulillah, alhamdulillah, Muhammad Rofik, beca beci cúkuriya. Alhamdulillah. Ji, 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 cúkuriya, cúkuriya báiyain, cúkuriya, alhamdulillah. Sadik Khan, beca beci cúkuriya. Soó sai báiyain, hálot soó. Soó sai, soó sai. Allahu Akbar. Iín dekíle de báiyain foran toran thánda ói zagói. Tuáñrar iín dekíle, soó sai. Uggúa maincé ezzon bana uggúa manúic loi affaiyé dé. Tór tór din nacong, urfo nacong, iín no dehón né eçé maincé ki lekér? Córom uddá nái né tuáñrattú? Córom no lage? Eé? Soó sai? Aijja hoddúr fura, hotún lage saim, fura no saim, hotún. Ó bazi, duniyair mazé ki hoitám soó ya. Bana, bana. Ó Allah. Tuáñrar iín dekíle de báiyain. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iín beggún añárar Rohingya báiyain. Bangladecór báiyain. Beci, beca beci, beca beci, iín ótor baáre beci. Soó báiyain tuáñra. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beggúne hoódde Abu Ammar freedom fighter, commander, chief boluwa, not criminal. Alhamdulillah, cúkuriya. Beca beci cúkuriya báiyain. 15 minit óibo de né? Háli óileyo aijja bana iín tuáñrare aijjar hóbor yián. Hár ek báiyain de, tuáñra yiánor mazé tuáñra comment goró, comment goró, comment goró. Dehón né? No furaibo bazi. Cúkuriya gorí, onorar aró lamattú beci niyeler báiyain. Iín furai no fari. Guñça 8000-or uore óibo ladde kome na. Cúkuriya gorír, alhamdulillah, onorare. Eddúr buzí faijjó, añárar bou cómozi Ataullah sáb hoddé ba Ruáingar ki de yían ela Bangladece buzí faijjó, comment iín saiyóre buzí faijjé. Buijjó né? Ibá óilde hókumotor giya, Dhaka Tribune hoó de ibá, hókumotor channel ibá. Buijjó né? Dehón né? Ó Allah, alhamdulillah, cúkuriya. Bana maredde mani dhai dhai lekédde, lekó, alhamdulillah, lekó, lekó. Bana iín lekíba diya lekó, din lekó. Incállah eri di fela foribó. Comment iín saiyóre eri di fela foribó, incállah dua. Soó sai, soó sai bazi ól. Tuáñrar iínore to affá dito mone hoór, Allah biccác goijjó. Cúkuriya gorír, dua goríba incállah. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Onora screen video onora sai faijjó. Aññí yián to ottú ziyán niki Dhaka Tribune-or channel-or nam asé, aññí yián diyum, ze bái inde lon no óibo. Leká yián mari mottor eçé góliyóre bana urusul lekíba de. Urusul lekíba de, eçé urusul lekíba de. We are leader, not criminal. Eén hoiyóre bana héddur lekí faillé óibo. Héddur lekí faijjó eén hoilé tuáñralla beca beci faida asé iín. Release Abu Muhammad Jununi, yián lekí diba faillé. Cúkuriya gorír Ruáingga zati baf báiyain, toi onoráre kessú aijja bana hóbor yián dilam diya. Ze ratiyat asé tuáñráre update kessú hotá aññí incállah zeddúr fari eddúr onoráre clear gorí diyum buli acá gorír. Hámica onorá nizor commander olla báfi zaiba, zeddúr faro eddúr, bana mukórottú goillé noóibo, bana hañdilé noóibo, kessú hamó gorá foré. Buijjó né? Tóile bát hábi né ze, héen hoilé íba bát node. Hotá buzí faijjó né? Ar ziíne niki muhábbot goró fán gorór, gus maribólla, ítararé hoitó saidde hotá iín beggúnoré hoidde no. Tóile há, zodi maincóre zodi honó ekkán real, seriously gorá foré héen hoilé, ki gorá foré, bát duwá diyóre, bái boi sai, duwá ki háilo gili lo sai, bát duwá ainná ma. Héen hoiyóre de de. Bát háiba né ze, bát háiyo né, héen hoó de manúic íbaye bát zindigit uddá no dibo, bái corme bát háim héen hoibo né. Example tuáñráre hoitó saidde. Yá yó, zibáye, ze maincé tuáñre dilor sáte, muhábbotor sáte, Hána hábaibolla saibó, muhábbot goríbo, bát sálon aní bade bát dua hái bosón, át thaniyóre boi garaibó. Ar zibáye gus maribólla saibó, íbaye hoibó de, bát tát háiyo no hoó zani, bát háiba né, bó goru suda niki bát háiba hoibó niki? Iyá, iyó masala óilde endilla. Cúkuriya gorí, er bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyaindóre nizor hók tonzimor tabadari goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Riles Abu Ammar Junoni.